dapat bro, lumayan. Yuk, sip. Nah ini untuk kita dapat ya. Nah ikannya ya, alhamdulillah jos. Oke Pak Bro, kita pindah spot ya. Jadi kita ke atas dari yang pertama tadi, kita ini ya, mancing pertama tadi. Jadi kita ke atas. Oke lanjut, sip. Ada ternyata ikannya. Sip, mantap. Telak Pak Bro. Telak ya.